Kagitene o kau, akari bamwe ba kuuma nteere cia Maara na baria ni athingati ba Kathaba Raila Odinga ni bonekete kuregana na maandamano jaria jabangiri ntuku ya Jumatatu. Baugite mathina jaria jagukujirwa jari na njira nkabu cia kujariria, akiuga kwaraniria niyo njira iria ibatere. Martin Mugambi gatutaririe. Mutongoria wa rwang'i rwa Azimio Raila Odinga nabatiri gutigana na maandamano na nkinya mpaka agairi kubangabangwa tariki kibawire Jumatatu ya kiumia tukuthungira. Na bubu ikuringana na bamwe ba akari ba gicigo mbunge kia Maara bakiaragiria mantu maria makuthi na mbere. Na ntigwiciria ni ona nkiuga ni mbendete Raila nowe ndaringite kura, ntikwona maandamano magateithia mwananchi. Ni bacue buria bakaura dialogue na thirikari, mwananchi anyianyirwe maisha. Ndaraithiria nteto ino cia ba Raila makuruta maandamano, bagitindikana na thirikari, ntikwona nteto igatutethia. Nontu bo tibo bakaumia. Muntu ukaumia ni ta muntu tani, na raia ino ingi ni ikaumia, nontu riu ona batinda kuandamana ona mwaka, ona bakaandamana miaka 2, tutithereka. Bakiaraniria na andiki ba nteto, baugite Raila Odinga nabatiri gukiriria na gutigana na mantu ma maandamano na nkinya mpaka againu, akiugaga kuandamana gutiumba gutetheria mantu marakwenda. Arega kugwatanira Raila ari na mbere na kuura maandamano, riu bakari guta igita rinene mono na kurukia into nyingi mono, na mantu niu na uchumi unocoke nyuma kairi. Riu utegona riu antu bakira ni mbere bakiracoka nyuma, riu bakinambia ta kabaumbite na achari baititie iguru. Na riu muntu ukerwa aritie aria, ona watendwa ena wega. Nontu tika kwi ugugakinya, Raila ona warie kumuruta aria na inya. Atiumba kumuruta au bu na inya, ona agatura ariite ona bakaria antu bega na batimuruta au na inya. Bamwe baria agwati mbaru ba mutongoria uyu wa rwang'i rwa Azimio baugite na batiri kurutha gikundi gia antu baragwitigia gikathikwa mutongoria mugongo, kenda kuthikwira malalamiko na nkinya matheta marakwenda. Ona twatinda barabarani kuregera nkoma o kana ki, ni becire baria bakaria, baejane solution ciao ki thirikari. Solution iu thirikari ithikirie nayo, barute wira ba consensus, barute wira ba gintu kimwe. Kanda mwananchi tani ntereka, maria metu namo mone bei, na irio cia ino animal feeds, nacio ni gutuinya mono. Muthia muthia bauritie Ndagitari William Ruto gutara mataro marakunenkerwa i bamwe ba atongoria ba murengo uria uri thirikarini kagita aka, bakiugaga kuri mwaja kuthikiria na nthiguru ya Kenya ikaja kuroromeria na kwogu kabatiri kumenya bura bakegujana na mutongoria uyu wa rwang'i rwa Azimio Raila Odinga. Bwana, ni baijene zaidi, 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 ona giti. Ni bagwatanire. Raila, Ruto ni atige kuringirwa ni die hard bae. Ni arikirie buria muntu arakuuga, ona kethira ntigu-support, ntiku handshake ni mbere bena handshake. Ni bekare methani bakinyuaga chai, mwananchi atetheke. Maandamano, ona tukaandamana kia mwaka, tutitetheka. Mwananchi akaendelea kuumia, na guti Raila akaumia kana Ruto akaumia, kana bo bakwaria. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.